Envie de rester au chaud, tranquille, moi contre toi, et d'oublier le reste du monde. Mais laisser courir tous ces fous pressés d'en arriver, ils savent même plus où, ils savent même plus ce qu'ils fuient, ils ont même plus le temps de s'arrêter 2 secondes pour rêver. Et le monde de se dépêcher de vivre, de profiter de la vie avant de crever comme des cons qui auraient pas su vivre à temps. Parce que c'est à la mode de profiter de vivre, alors on s'arrête le temps d'un verre, de deux, puis trois, puis quatre, puis cinq, puis six, puis sept. Ah! Un père et pas se manquer, de rien tout posséder et passer à côté de l'essentiel, l'amour, celui pour lequel le temps ne se remplace pas, celui qui éclaire les songes comme une pleine lune, celui qui brille dans l'éclat d'un regard qui pétille. Mais que faire de tes promesses de fidélité, de ta maison, de ta bagnole, de ton corps d'athlète ou de ton compte en banque? J'ai envie de toi contre moi, de sentir ta peau, de mordiller le creux de ton cou, j'ai envie que ça déménage dans nos vies. J'ai envie de partager mes rêves le matin au réveil et de te regarder dormir. J'ai envie que tu me caresses et de sentir ton désir. J'ai envie que tu m'aimes juste comme je suis. J'ai envie d'avoir une petite place au chaud contre toi dans ton lit, dans ta vie. Juste une petite place. Je ferai pas trop de bruit. J'ai juste envie de t'aimer. Une petite envie. Timide, futile, presque insignifiante. Ouais, paye pas trop de mine. Elle est encore toute petite. Elle sort à peine le bout d'une pousse de terre. Elle a pris son temps. Ça fait longtemps qu'elle se prépare et c'est le printemps qui arrive. Et la petite pousse sort tout doucement, timidement. Elle prend son temps. Faudrait pas qu'elle arrive toute décoiffée, elle a lu le petit prince et elle prépare son effet. Et pointe le bout de son nez. Mais le prince est blasé. Il la renifle à peine, détourne la tête et s'en va cueillir d'autres fleurs. Elle, c'est une petite fleur sauvage, une fleur que l'on ne cueille pas. De celle qu'on apprécie en pleine terre, dehors, dans la montagne, pour que l'année suivante, d'autres fleurs fleurissent encore. Passe un petit gars. Lui, il la connaît. Il la connaît, cette envie-là, profonde. Il la connaît et il l'aime. Il la protège, amoureusement. Il lui parle, il lui chante des chansons, lui raconte ses rêves. Alors, tout autour de la petite fleur, il y a toute la prairie qui a fleuri. Et c'est bien beau. C'est aussi ça, le printemps. D'une envie l'autre, et tout un monde endormi qui se réveille et chante son ode à la vie.